Buya kegima omwanchi omorigereria abegete ase eniki ya Ndizi TV naende togokwarigania ase entunda ey'omoerio y'omoroberio bw'ensakia bono mambia kera rituko eri iga ria Jumanne omwanchi omorigereria buna twakoriera eira abwo kare abageni baito babere bagoikerana ase estudio ase rituko ria rero Torabe tokoepilepsy igo mbache bagotoeresera ase obwagare obo mboraire ki obo iga mechando ki eri bokoreta ase chinka naende omochando oyio tobe tokorora ng'a ase amatuko amange baria babwate omochando oyio nigo babeire bakonengetwa ase ebinyoro. Ntochi korigereria ase oboige ng'aki abanyakinyoro nabarabwo babwenerete koira abanto baria babwate omochando igo. Obo mwanche moriere ngokwarigani bene erinde tobe togosanga ase obwamoinyoro nabo kogenda gotobwatia Ase chinsemo echi chi'emitandao, ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www.ndizitv.net. Tiga ng'ariganie abageni baito ase estudio batomanyie naki bakorokwa naende ngai bakorukorwa iga ase orogongo rwa Gusii. Karibu sana. Asante. Atomanyie naki akorokwa. Ase amarieta Anstasia Obare, korwa Gusii, ngosaba ase eorganization ekorokwa Youthrise, Kenya. Okay. Yeah. Aha, karibu sana ase Asante studio. sana. Erinde tobe togosanga ase obwamo. Ah, naye tomanye ingo naki okorokwa. Ase amarieta nkorokwa John Ngati, program coordinator ase organization ya Youthrise, egodeal ne chi-issues togoface ase ebinyoro biaito. Ekero kende nabo okoratotebia ake igo Youthrise ndiyachagete, ninki kiagerete egachaka iga ase orogongo rwa Gusii? Youthrise yabeire on now for omwaka Mwaka oyo. Aia, omwaka oyomo na emetienyi kadhaa and inche nabwate privilege ya ko work at organization eyio nkagenda eng'ao yare go deal with women empowerment nkarora bado the need yarenge ase Gusii naende etwebire abanto buna intwe abagusii etokoreterwa maybe awareness nkenke lakini ebinto ebiya about treatment, control nomaete estyle oranyare ko empower abanto bamino ogokoirana ka especially if you have the resources, you have the power, your resources which is the brain on how to do naende obwate abanyagitari banyare goto support gokoirana nka eye nere ekorokwa devolution Okay. Aha. so togacha ngacha nka end of last year but one last year togachaka support togakoka supported na youth on the move eywo ere Nairobi Kifafa Care na Kisarem Foundation Okay. So ekero bachete amo, they advised me I will support you in terms of guidance and so that region eye ebe nero represented and it's the only epilepsy organization ase orogongo oro. Rwa Gusii. Rwa Gusii, naro rioka. Okay, aha, mbuya kegima ase okoimokia egetambo keria ekio nabo igo okoinyora abanto b'orogongo rwa Gusii. Ah, timeti Stacy aye ase ensemo yago ng'aki kwenyorete ase ensemo ya Youthrise? Inche buna oyomo obo oria obwate oborwaire obo, naroche okogania ase abanto mba inche inche buna inche, na ninde ne ninde na egesio ngoteba ninde na egesio kwa sababu, nanyarire gokora ebinto, naende nanyarire ko Konde naende monto tari rahisi aramanye gose nimbwate borwaire obo. Lakini rende mbare ororo bataranyora obo treatment eye naende ebabisire. Tari ko tari tari kogani kwabo babe buna bare. Nabarabwo mbatagete basome bakore ebinto binde banyore nonye kende kerabakonye ase obogima. Lakini rende okoba ya stigma okonyora eba babisire. Bono nkarora, nabo eriogi riane na Urais rirakonye oyomo babere, na barabwo bakore ki? Baike labda ase nainche naikire. Okay, ngaete ng'a nochi gotomanyia iga abwo bosio ng'a ng'aki ekenyoro ng'aki nonya na eamate yago iga aria bairete eng'ana eyio ekero kwamaete ng'a nobwate oborwaire obo iga bwa epilepsy. Aha. John toche ase ensemo yago, omanyete tonya gotebia omwanchi omorigereria ng'a noborwaire bwa epilepsy togokwanera, lakini omwanchi omorigereria naro otamaeti ng'a obo mborwaire ki obo by the way. Oborwaire bwa epilepsy ase egesongo. Ama kukufa kifafa, kuanguka kifafa ase egeswahili, ase ekegusii ekorokwa okogwa endurume. Okay. Lakini mostly togoteba okure endurume, which is a stig ogokwa it's a stigmatization Yeah. word. Bono mbuya otebe omonto ogure, Ogure endurume. ogure so that Actually nonya ninche nabo nare gocha goteba na omonto ogokwa endurume. Okay, aha. At least nkonya gosoma tore bono iga. Aha, kero kende ng'a ng'aki omonto agokora amanye ng'a nabwate oborwaire obo iga? Ekero omonto abwate okogu, eseizure, eria okogunsa kwa for more than two, three times, nario okomanya omonto nabwate oborwaire obo. But Eshida eyemo tobwate ase ebinyoro biaito, ki kwarorire omwana onyagete gose omonto gete nere nkogwa are style gete okogenda kwamotebia omanyete ninche nachaka kogwa buna okogwa, otakora ng'a eriogo riri riao ntaragora eriane, which is very wrong. Endume ebwate different types, ntobwate convulsive, ntobwate non convulsive, ntobwate ase convulsive ntobwate Tonic, ntobwate ntobwate myoclonic, ntobwate epileptic spasms, ntobwate tonic clonic. Eyere very known neye tonic clonic eria ekero omonto agure ako agochigicha omobere omogima. Naende nero omonto akogwa maybe bwomato. Alafu nero eri omonto maybe okoboko gwoka gose okogoro gwoka epart eyemo ya omobere. Naende nero eri mostly buna epileptic spasms neri mostly ego affect abana. Bono riria maybe okomogongi omwana bwoma. Basi omwana onkie kwamosuna otamanyeti maybe ne seizure as well and it don't seconds to a minute 30 seconds to a minute bono buna omoibori okorakwa nki ekebe na omwana oyo gwakora ki kwamosuna but in reality ne type of a seizure so because chire chinyinge chire tofauti nchiri gotwara same treatment. Chigotwara different types of drugs chigwa buna chiko buna chigo treatiwa na eyio ekoba affected na age na gender na some other issues underlying issues naki togo eriogo otakeire konywa neye edosi neye naende onye omodaktari ogotebiwa konywa eriogo nsaa tatu gose nsaa mbiri tari saa tatu na dakika moja saa tatu. Saa tatu igoro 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 okobeka ealarm kwanywa erio kwanywa eriogo but ko prevent chisiya echi yaani kochi reduce ebinto mbire omoticha abanto mbare okonyora either enchara either okogechwa hai abanto baria bakogechwa and many other things gokora very hard labour maybe sese nabagototebia eyaye okoba we manage to to work with her then she has identified hers. Okay. Ah, totarasoa ase ensemo ya ah, Stacy, nabo koratomanyie John ng'a oborwaire obo iga mbobwate emiaka ah, omonto aranyore, nobana abake gose nabake go cut across. Ah, oborwaire obo nabo bogochaka at any time of your life. Nabo ogochaka kore omwana, nabo ogochaka I think around buna Stacy will tell you riria ere yamochagete, bare kobachaka ekero bare abanene. Naende at times it it comes to what is the onye toranyare buna maternity, maternal, genda eclinic on time. Okay. Ekero omanyete nang'o ore gochia konyora omwana, genda nyagitari nyora omwana nyagitari, tiga amang'ana ayio amakure. Some of the causes, omwana karwarete, some of those causes nabo chire preventable. Okay. Lakini okoba yogotamanya gwaito, okoignore. Okay, nochia gotomanyia ase obwagare ng'a ninki gekoreta omochando iga. Ah, toche ase ense. Ekero narenge omwana, Ase nare gosoma nabo abana bare gokumi, nki gegoika naba buna buna nomonto otaimanyeti. Na omwalimu nere nabo anyarete korora omochando nore ase omwana oyo. Rende omoibori agatebigwa. Ekero omoibori atebigwa, aga take action. Korwa bono ngachaka kogenda nyagitari, ng'a nabo nachagete na level six, riria arenge enkake. Alafu nkaenda Ram, nkairana Amenity, nkacha nkanyora bono omonyagitari Kenyatta. Ekero torairane amaiga ake igo Stacy, kero kende na emiaka ere enga iga kwarenge, naende ekero mama omino atebete igo ng'a kwabeire kogotwara omochando oyio, ng'aki ereaction korwa ase ensemo yaye yarenge? Narenge nabo narenge emiaka etano iga, narenge monene mono, nari narenge ebirasi biria bia nse. Ma mama ominto nomonto omuya naende ta na ta taireti buna mbo magana ande buna abaibori abagusia abange, kero kende bagochia bairera buna omwana nkoba are buya, gose omosabi nare asegete, gose omoganga nare asegete, gose mborogi. Ere buna omokristo ne efamiri ase enkoru, nigo bairete buna a medical condition that like any other medical condition that can be treated. Igo rende bagatogachakera eprocess ya nyagitari iga abwo. Nkoiraneria mbuya mono ase efamiri eywo, ase efamiri yane enkoru, kwa sababu mbachieti kong'ira ase basabi na baganga. Onye ndiri bang'irete oo, nkango nasirete. Igo bono Na abanto bande bonsi mwana obo anyarire koba na omochando buna oyio, mbuya bamoire nyagitari. Ntori gokana amasabo, lakini nyagitari nere very essential. Nabo ogosaba lakini nyagitari mbuya ogende nyagitari. Akorora tore ase ebinyoro, abanto abange bakonengetwa aba babwate oborwaire obo iga. Ekero kende nonya ne relationship yabo iga aria ase esukuru, ng'aki yarenge? Bana mbare kogotama bateba ng'a nkoigwa onde bagoteba ng'a oborwaire obo ase gokuna omonto obwate oborwaire obo, nabo bokwambokera. Ehe. Ase esukuru nasomete chisukuru chinyinge, erio okoenda buna eboarding egasinya, kwairana esukuru eria nka, lakini rende mbaroo bakoira very positively, mbaroo bagoika bamanya na oborwaire buna buna bonde. Lakini ekero narenge ebirasi biria ebike lower classes, omochando norenge oo, abarende kwa sababu abana ntori gochia twa twarora bobe mono, tokoigwa bobe ake igo, naende tweba. Abana ah Inche yaya ntagete gochiesa noyo, okoba arabasa gokora ki? Arabasa kobua amo gose aranyare gakorwara. Lakini rende naende mosike oche onyora bagoteba mbotagete gochiesa naye kwa sababu gose nobwate gento gete gose ngwachana kamogati buna abana bande abake bare. But when it reached ere adolescent part na gochia igoro ake, stigma njachagete koba ororo. Bono nario abanto bachagete goteba Buna omanyete abanto abanto abange tomanyete omonto okonywa amariogo na omonto obwate ukimwi. Amariogo yo ya omonto omotambe muda mrefu ni ARVs. Yeah. So ekero ogotebia omonto sisikii vizuri gose omonto agoteba Momosumbua mono narwarete. Epicture yare gocha narwarete nabwate oborwaire bonde eh. So picture nya teri gocha mono buna borwaire bonde mbobe buna epilepsy gose borwaire bonde. Ebokoba buna narwarete. Eyio nere emechando yarenge mono alafu rende na abanto konya gokwana maega yao kwana. Usimweke ata takonyara nonya nogokora ki, nonya nogochiesa, kwa sababu ebakorora nachiesa ake, ndose, gose nkore ki, gose ndware. Bono bagotenga in a way that mbatageti okore binto nabarobwo amo. Barakorora buna ogochi ko you going to be a bother than being a resource to them. Yeah, that Nonya one gari issue. ase esukuru omanyete engaki eyio yaito ebiranya ngwako kwarenge. Atimeti abarimu mbare koa gwako goita bararore ng'a orabare. Bono ei e kero omwalimu o epart yo abarimu, abarimu ngocha bare nkonyora ore abarimu abarimu buna abanto bachiete esukuru, nkoelewa bare. Lakini mbaroo bataramanya gose babwate some knowledge gap ere ime yabo batara understand what is really this. Bagoteba nabo okonyora omwalimu atari gotaka agoake naende gose otebie abana buna msimkosee lakini bono yaba. Negative way to the students. Bono huyu mwalimu anafanya nini? Anamtetea. Nkiakomwegerera. Aha. Nkiakomwegerera. Yeah. So those are the issues. But all in all, eh, nabo togotema obogima na nabo tokonyara. Okay. Yeah. Aha, mbuya mono sana nochi gotomanya ng'a ekiagera na, na rajo nikagokwana ng'a ekero okonyora oboraire oboiga you have to identify the cause. Ekero kende nabo ogochi gotomanya iga abwo bosio ng'a ng'aki ng'aki kwanyorete korwa ase oboringo oria korwa ase abanyagitari nki kererete aye konyora oboraire obo iga ekiagera ng'a nabo koiboretwe buya otabwati omochando oyo iga. Gochia amatuko aya gose nki kiaretete omochando iga. Mbuya mono sana omwanchi omorigia ebieta seni kia Ndizi TV. Nigo togenete gosanga ime y'omoroberi bw'ensaki bono mambia ase togenete gosanga ase ensemo y'obochenu naboigo gokwanera igoro y'oborwaire bwa epilepsy gose okogwa endurume. Chingaki togenete gosanga nabageni baito ase estudio ekero tore nomosubati Stacy Obare naboigo John Magati korwa ase ekiombe keria gia Urise. Aba baimokirie egetambo keria naboigo gokonya abanto babwate omochando oyio iga iga ase orogongo rwa Gusii. Monche moria nabo okogenda gosanga naintwe nabo okogenda gotoma ribori riabo Goetera ase enamba ya esimi 0792192834, erinde obe kogosangana intwe ekerengererio kiago, obe gogotomanyia ngai okobwatia omoroberi korwa naboigo ribigo riria igo ase abageni baito abwo bare ase estudio. Inyora ase chinsemo echi chi'emitandao, ase ensemo ya Facebook nabo gotobwatia goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News. Toche ase ensemo yago John. Tomanye ingo ng'a ninki gekoreta omochando oyo iga o epilepsy. Causes, around 40% of the causes chi'oborwaire obo nchimanyire. But ase chiria chimanyire, one of them is maternal. Omwana akoiborwa, it's one of the causes. Amarwaire aya, infectious diseases like meningitis, malaria, TB, onyetige mono without treatment, it's also a cause. Ase abanto baito be chipigipigi nkobasaba babeka chihelmet. Okay. So ekero okonyora accident, head injuries, they can, can affect the brain, which can cause to epilepsy. You get? There are many other unknown causes. That's why oborwaire obo there's a lot of research egokorekana. Especially the biggest challenge tokonyora especially ase ekenyoro, okonyora omonto ore okinire ore buya ng'a inche bono nchake konyora seizures. Bateba bono orogire, eh baroche bono ochakire kobioka bono bakorire ki? Onyorire akagasi bono. Eh, onyorire akagasi. Bang'ina aba mba- mbatagete komoa omorembe pi, ngokora bare egesaku. So that is one of the biggest challenge tobwate buna obogusii, the myths and misconceptions are surrounding it. Despite omonto nabo nabwate oborwaire obo, they can easily control it. Eh, naende inche narorire abanto abange ba after taking drugs for long time ngocha bande babwena baba seizure free. I hope we having purple day egocha on 26 I'll if the the host Busy TV gives me an opportunity ngocha gocha with one of our director colleague who's a director for Kifafa Care. Orwate oborwaire obo for a long even Kiserem. Now are drug free, seizure free. Abwate efamily yaye, agokora ebinto, is a director and he has people bakoreport gochia ase are. That shows they are capable of kobwena and being offering leadership in the community. So also drug abuse is also one of the causes especially abanto aba bakonywa amarwa amange chinyasore when it is to a big limit to it egocha yareta oborwaire obo. Naende tari borobwo bwoka you can have other conditions and other issues because of drug abuse. Naki bono togoteba buna nto Omogusii takeire toche amo, we also have this conversation about drug abuse in our community especially the way it is affecting youths. Eh. Okay, mbuya mono sana Stacy. Timeti ng'a ekero gwakoretwe oboringo ore, kero kende inki gwatebetigwe ng'a inki kiaretete omochando oyo iga? Oborwaire obo mono mono, omochando tori koba nonye. Ingo buna John atebire, causes ne chinyinge. Banyagitari mbaranyara go identify specifically buna nki kiagerete. Lakini ngoteba bare, nabo oranyore emochando nokorekanete chingaki chiria chio maternity. Nabo ekenga kende, nabo oranyore nonya na okogwa, inye kwaguete more especially oka affect epart ya omotwe, nabo oranyore gogochaka kotwara oborwaire obwo. Bono mara mara ange omonyagitari natebete, those could be the two major causes chiagerete labda ngachaka kotwara oborwaire obo. Lakini gochia igoro, Abanto ngotwara bare oborwaire obo okoba ye chicauses ching'ao ching'ao. Yeah, buna eye John atebire, more drug abuse yenene. Eh. Okay. Ah, Stacy bono gwakinire gwachire kwabeire omonto omonene. Ah, nga- ko- kulingana buna abana bare gokoira esukuru nonya na abaorokia, ngai gwachete bono ogacha gweanchera naye omonyene ogateba ng'a goika amenye, goika mbuye ase obogima obo iga. Eh, Totebe ekero narenge high school, naigete nkamanya buna eke negento kegochi koba ase chingaki chintambe ase obogima bwane. Natwarete are omochando sana, ekero ogoteb gose otagete gokora egento, otagete koenda nonye esukuru iga aria, ntwabwate games, chigames totebe ntagete kogenda esukuru ya isiko gokora chigames, kwanyora omwalimu agogotebia, Stacy aye tigara aye tori kogenda, okoba nokorete ki? Aye norwarete gose ngochi koreta ore omochando gochia iga abwo motwe, bono aye gwatigara. Nagatwarire omochando ase chikwenda echio, lakini ngacha ngaika nkanyora Ni ninche bono ng'eyancherane buna tindi kogenda games echi. Bono egaika ase ngoteba ninyigwe abanto nkoenda bare games gose isiko, nabo ngoteba ah inche tindi gokora ki? Inche tindi koenda naende teri goika yanchanda buna inche tinkoreti ki? Inche tinchieti nyenchiri chia esukuru chia ogocompete in between ourselves, nabo ngo ngotema lakini chiria chia gochia isiko omwalimu akanire kakanire. Ngachaka igo igo ng'ora ng'ora, ngacha nkamanya buna nabo. Naende ase omotandao ngacha nkanya korigereria, nkanyora abanto mbare ba baancheranire mbabwate omochando oyo. Naanchete sana korigereria ase omotandao Facebook na Instagram, ng'aki abanto bakorete ki, babwate obore condition eye ng'aki ba bagendererete. Ng'aki ba ng'aki mbinto ki bagokora mbarabio babwenire, na nkorigereria narenge sana. Mbarabio bakonywa amariogo buna ayane. Nkanyora abanto bakorwa chitestimony na stories, ekang'a omoyo, na inche nkakora ki? Ngancherana, ngateba inche nindwarete, nkonywa onde amariogo, ebinto mbire ntanyare gokora ki? Ntanyare gokora. Okay. Aha, ngaete ng'a John nonya naye ekero okorigereria konyora otaramanya Stacy, ekero okomorigereria iga, tokomanya gose nabwate omochando oyio. Ah, ekero kende Stacy ekero kware koenda maybe koumerana na abanto, maybe kware kobatebia ng'a inche nimbwate mochando gete na gete gose abasani baye kware kobatebia nimbwate mochando gete na gete gose kware koganya rende baigwera motwe. Aro ekemanyererio nanchete goteba ase banto, nonya ekero na- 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 nachiete ase Gokora egasi gete ase ritang'ani for the first time, nakirete sana. Bagacha gositokera. Bagacha koigwa buna omwana oria nako banchete kondoka omwana, omwana oria nakorete ki? Arwa arwarete. Bono omanyete abanto ekero kwarwarire, ngotaka bare bamanye what happened, inki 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 kia nari nachete gokwa gokwana, nkaba amatuko make nkarua ororo. Ekero na nachiete egasi ATC, nabete tinakwana motu matuko mange, nabete geka nkamanya gocha gochaka gokwana. Lakini no ase abasani bane mbare baria bare very close, baria mokonyora chi kera rituko nkoumerana more ngokora more egento nabarabwo. Nimbuya obatebi, nyaigete ase bono ogokwana obatebi, ki narore, korarore nabeire iga, nabo ogonkonya eke na eke. Naende. Mbarare okorora there is no need kwa sababu na abanto oranyore rero, naende omanyete abanto ntore tofauti ago ao. Mbare orachie konyora otagete kobatebia, onyore mbare interested, mbatageti koigwa emechando yabo kwa sababu kera omonto nabwate emechando yaye. Okay. Yeah, bono nkorarigereria inde crowd, abanto aba na abanto nachia koumerana nabarabwo kera rituko, eh, but Ntobwate chikadi chiria chio ogotarana chirochio that okworoki nabo okoyenyora ebag ime gose ase esimi korwa maega ekero egento kiabeire you can call ntobwate chidayari chio ogotarana chirochio tokoegwa korwa nyagetari okonyora omonto nabo okonyora ndigete njasete contact na kende gionsi gose omonto orakere esimi ekero naigure bobe. Inye momanyete. Okay. Ah, Stacy ngaite nochi gotumanyia ng'a ase ensemo y'abasubati ah, baria babwate omochando buna oyo iga challenges ki chiri bagoetera. Ah, toche ase ensemo yago John, aha twateba ng'a ase orogongo rwa Gusii ah, tari rahisi okonyora ng'a abaibori bagwesokia bateba ng'a abana babo mbabwate omochando iga. Ah, kero kende ekero gwasoete ase ekiombe eke iga kia Urise, ng'aki kwabete ogaikerana ase ebinyoro ime komanya abanto baria babwate oborwaire obo iga? Ase orogongo rwaito, echallenge nero enene especially for when it comes to epilepsy. So ekero twachagete, there was a lot of support from the epilepsy community Kenya engima. So buna Doctor Eddie Chengo, nere one of the biggest neurologist in Africa, I think in the world, it's been published. So is nere ong'ete contact ya Dr. Zachary Ngetich, who's also a neurologist, lakini agokora na Aga Khan, agocha Gusii only on Sundays. Okay. So um, the reason why twaroche it is very important to have a, aba omonto a neurologist ne okoba ya diagnosis and treatment. Twanyorete ndiro abanto mbare ebinyoro biaito bakonywa amariogo lakini seizure chiabo nchiri gopungua. Omanyete onywe amariogo 6 months lakini bado okogwa mono then meaning amariogo ore tari maronge. Eh, echallenge nero. So abanto mbaro twairire ororo already bakoreire EEG bakore new diagnosis bachencherigwe amariogo including Stacy including our Stacy here. So eye nere biggest challenge twabwate ni diagnosis. Eh, so ekero twanyorete now we've managed to control that part of diagnosis bono togasoa epart ya community engagement. Bono togoaka ne chi MCA goteba MCA kwaenda ase are okoba Uraise mpaka ase yaikire whatever achievement twanyorire twabere recognized by International League Against Epilepsy eyio nabe nga WHO Yeah. ase efield ya epilepsy a stories chiatebigwe chiabere shown at International Bureau for Epilepsy which is now also another big recognition twabere published on the Standard newspaper twice So ekero okoenda ase MC okomotebia eke naki twakorire to support okonyora abange babo na bagotebia tiga nkoorganizerie abanto you organize your team moche moche Okay. and that is the route twatumire to get in okoba MC omanyete ase eward yaye onde taiyo atamanyeti he has the resources naende because of budgeting tokorora mbuya toende ase ase office ya MCA gose mbare babwate chi hall structures twakorera ororo because as an organization that like you rise it is purely funded from our pockets ntoranyora donor monto tabwate donor donation here so it is just Stacy myself and a couple of friends that we contribute so that okoba echange nere etakere ase ase orogongo rwa Gusii and before the community engima ya omogusii both Kenya and the diaspora they come into this journey eye tore lasima obarokie nki gwakorire so that is why we took it upon ourselves togachaka so we worked with the MCAs we worked with the church especially the Catholic Church has been very supportive the SDA Church through her has also very supportive yatoigoreire emerango naende tari rahisi oranyore abanto erigwa eyemo baikaransete ase iga naye baganyete otari otari gochi kobasera Yeah. usually it's the church so it has been helpful. So from it twanyarire ko reach out to many people and that is how from activities twakorire ase ebinyoro that is how we managed to get gocha na these other thematic areas like seizure control yaani climate smart activities visual art for social change and education. Twanyorete abanto abange tari abanto ba epilepsy boka b'endurume boka twanyorete abanto ne these other disabilities eh omanyete epilepsy nenene abanto ba autism around 30 to 50 percent of people with epilepsy nebwate abanto bare autistic ime which is a behavioral spectrum disordered spectrum you get bono ekero Epilepsy nenene, bono okonyora okoba our organization now ekonyara ko bring in other disabilities. Get? So that is why tokanyara gocha na these other thematic areas so that we make sure abanto baito ba epilepsy and other neurological disabilities mbabwate support like they live Quality of life, timanyete quality of life ase ekegusii, quality of life ere improved. Nkoragera bare, nkoenda bare esukuru, ekero barwate nkonyora bare amariogo, ekero embura egotwa, ngotwerwa bare, nkobeka bare chiyanga. Like ebinto ebi ebike ebike, intwe togo okoba tore a place of privilege, intwe togochaya. Lakini ase abanto bande, mbare maybe ako ako have one meal. Maybe ere ngori marogoba orare neye engusi Yeah. and it happens Yeah, sure. so ekero to that conversation came eh, inche nere na ekenyoro na our team twateba naki togokora tonyare go increase food production ase ebinyoro emiringamu yabeire emenge a mature moringamu takes around 20 gallons of water a day Omoringamu oyio by the time ogocha konywa tu, okoe maybe elfu mbili elfu tatu. Ekero tokoenda Nyeri, I, I worked in Nyeri, basimegete barabwo, basimegete emiringamu, basimegete fruit trees, Yeah. avocado, amaembe, naro basimegete naende bagitete, emegondo eyio egitire ekorendwa ne chisese, omonto tacha koiba avocado. Okwo avocado eyemo eria enge 25 to 30, Yeah. ekere ekero eko from the market Yeah. bono omote oyomo okoa around a thousand pieces ake esabu eye so that is the type of farming barabwo ba engaged into Okay. as a livelihood so as high at URISE we tokarora let us learn from our colleagues inki bagokora in other parts that's why we trying to push climate smart activities yes Okay. as a form of livelihood. Ah, mbuya mono sana. Ah, timeti ekero okoriereria ase ebinyoro, ah, ntoteba ng'a abanto abange okonyora ng'a nkobisa bare abana babo. Naende twateba ng'a stigma nenyinge ekorwa korwa ase abanto. Ah, kero kende ekero mogotara iga aria ase ebinyoro ase chikanisa, nkosomia bore nkorwa more amaegeri gochia ase abanto ng'a baba bagoitabera na abanto abaiga babwate omochando oyo iga. Eh, actually E challenge enyinge mpaka iga iga maata nyakoe I think I'll show you a photo after eh, very good for viewership Okay. omonto naro unajua epilepsy etabeti treated for a long time eh, omonto akwenda oba mental Okay. especially okoba the, the brain ne chiwave Eh, nabo enga chigwacha esitima chi chiichire iga you get Yeah. lakini nchibwataini the minute ekobwatana iga that is when a seizure happens you get so over long time of seizures bila omonto ko of before without treatment the brains obongo boko bokonya gosareka bokonya korwara mono that is why we encourage treatment Okay. amariogo aria ngokonya are komanage kobwania ase aria ase aga ase oumie obongo bwaumire you get so over long time omonto akonyora seizure atari korwariwa gocha oba mental you get which is now which is preventable eh, with good treatment so ase nyakoe iga iga we, we have a case eh, omonto asibire na enyororo bono oko bagoteba gagosoka bachagete komosiba gagosoka tari koirana now that was the cause bono bamorwarete right now it is now are very aggressive bit violent you know ochire to a state. It is hard to be reversible but it can manage it can be managed you get so ase ebinyoro ekero tokogenda we try as much as possible gotebia abanto ekero kwarora ogure ritang'ani bakwatari endurume yoka omonto akogwa yeah ekero kwarora omonto ogure ritang'ani eria kabere eria gatato moire nyagitari akorerwe omonyagitari bamorigererie bamobeke under treatment. Because ekero ere early ndaisi kobua kobwena and that is the main purpose for you right. Okay. Mbuya mono sana ntaete mobwaterere iga abwo ah, torasoa ase omotima komokia tokoirana ntobe togosanga amange. Mbuya mono sana omwanchi omorigereria nigo togenderete gosanga nere John naboigo omosubati Stacy abwo bagenderete gokwanera igoro y'oborwaire epilepsy gose ogoakwa kw'endurume Okwo kogenderete gose omochando togenderete koenekia ase ebinyoro biaito buna tobwenerete gwetanga, naboigo omonto obere gakonyora omochando oyio, naki agwenerete konyora obogwenia, naki abanto korwa ase ebinyoro bagwenerete komoitaberana. Igo mwanche omorigereria tiga torasoa ase omotimoko omoke igo, tosika tonyegera, ngoirana tore ase egeka eke kere bosio, erinde tobe togosanga amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Esukuru ya St Anne's College nigo togokoa ribaga riokomenta ebirengo bie chisemi ase chikosi ao ao. Ntobwate ekosi ya ICT ase ekerengo gia certificate na diploma, naboigo computerized secretarial. Ntobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egati echinde. Ntobwate amaigerio y'okobugia epiano, naboigo ebirasi bia computer ase abana ba primary na secondary naboigo baria bakorire form four. Nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia, Kisii ase amagacho a Uru Plaza, egoroba ya gatato ang'e nebenki ya Equity, Nyamira ase amagacho a Timi Building ang'e na Jua Kali ase epara ekogenda Yanchuri, Keroka ase amagacho a Cooperative Bank egoroba entang'ani, Ogembo, Wakenya Pamoja Sacco egoroba entang'ani, Suneka, amagacho a Dennis Hardware ase esteji ye chigari chia Migori, Nyakoe, ase echiro ya Nyakoe ang'e ne junction ya Marani, Rigoma, ase echiro ya Rigoma ang'e na Vision Point Sacco. Boigo ebranch ya Borabu eyio egotoka ime omochie o Kijauri. Erio kwerikia nigo oganeirie eresult slip ya KCSE, ekebande gose waiting card, ebicha ye passport naboigo chiringi mia tano chiokwerikia. St Anne's College, a centre for professional academic excellence. Enyagitari ya The Aga Khan Medical Centre ime y'omochie o Kisii nigo egokwarigania chitariki ikomi na enye chi'omotienyi iga o gatato, chinsemo chiria chi'ekanisa ya ACK St Philips ime y'omochie o Bosongo. Ninche bwomerane amo nabaringoria b'oborwaire bw'enyigo, onye eamate yao kebwate omogano bw'abanto babere bagotwara omochando bw'enyigo, kwabeire gogotwara omochando bw'ogoetia amache gose kogenda haja, aye nobwate emiaka emerongo etano gochia igoro. Bwata omochando bw'amanyinga agoaka igoro, gose ogouta gw'esigara okogenda hacha rioka rioka, amanyinga ase eacha yago, gose gotwara oborwaire bw'esukari, nonya aye obwate omobere omorito gose obesity. Ne chitariki ikomi na inye chi'omotienyi oika o gatato, erio rimanyekanete buna World's Kidney Day. Ase amange, aka esimi goetera ase chinamba 0722203622 gose 0733637566. Eduka ya Himani Traders and Distributors nigo ekoonia ebinto ao ao bigotumeka ase chisukuru amo ne chiabisi ase rigori ria mobuko, ebio bakoonia ase enchera ya wholesale naboigo retail. Nkoonia bare chicalculator, ebinto bigotumeka ase omoremo bw'esabu buna geometrical sets, chirula egati ebinde, staplers, ebitabu bi'ogosoma naboigo ebi'okorika, chidictionary, chifiles, chiream papers, paints and modelling clay. Chitapes, chimanila papers, chiregister chia aina ao ao, chinotebook, chikalamu, chipencil egati y'ebinto ebinge. Boigo mbabwate chistamp pads ne chifairi chigotumeka ase chiabisi. Laboratory apparatus mbabwate buna chimicroscope naboigo chemicals. Emepira naboigo chinet chi'echigosori nchiraroro. Batarere ase eduka yabo eyio egotoka mbarabare ne chiabisi chia NHIF ang'e negetaseni ki'amabuta ye chigari kia Rubis gose ekio kiamanyekanete buna Kobil. Ase amange nabo okobanyora goetera ase enamba 0722946444. Esukuru y'okwegeria oborundia bwe chigari ya Rocky Driving School nigo egokomanyia buna mbabwate obokoreri obuya ase ebirengo ao ao bi'oborundia bwe chigari, nabo okwegera ekerengo gia A2, B1, B Automatic, B Professional, C Light Truck, D1 echio chire PSV, oborundia bwe chimatatu chia 14 seater, D2 PSV, oborundia bwe chibus, CE, heavy trucks, F, PWD, chi'abanto bare noborema. Boigo mbabwate short courses chia BCD na B Executive. Obuya bw'okwegera na Rocky Driving School mboria buna ebirasi biabo nigo bire flexible chingaki chiria chionsi oratake ase rituko. Nigo bagosomia omwaka omogima. Aborokia babo nigo bancheire nekeombe keria gekorigereria obosera bw'oborunde bwe chigari gia NTSA. Boigo nkwegera ore ase ensemo y'emesa, basic mechanics, basic first aid, na ayande amange. Batarire ime y'orogongo rw'Ogusii ase bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Market Plaza ere ang'e na Uhuru Plaza. Chinsagia chinde nigo chire aase emechie ya Nyakoe, ensemo ya Kioge Junction, naboigo ase omochie o Kilgoris. Mbabwate special offer bono ase baria bakorire ekerasi gia form 4. Moakere esimi omomanager Rocky Driving School. Amariogo y'emete nigo abeire richibu ase amarwaire ao ao, nonya nayasinyire ase chinyagitari. Super Medical Centre egotoka ase omochie obosongo, nigo tokwegokeria korwa obogwenia goetera ase amariogo ayio korwa ase chinse chia isiko. Nkorwaria tore amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na ayande amange ayio akoringorigwa ne chimashini chiaito. Nkorokwa Rose Moraa, daktari korwa ecompany ya Super Medical Centre egotoka ase omochie obosongo, iga nkorwaria tore amarwaire amange. Naende ekero gwachire ntobwate chimashini chigokomoreka chiarora inki kere bobe. Chigokomoreka omobere omogima gwansera omotwe mpaka inse, naye chigototebia inki kere bobe amarwaire ki obwate twamanya gokoa amariogo. Nonya na abana emashini eye nkomoreka ere, yarora emechando ki yabwate twabaa amariogo. Amariogo aito ngoika are mbari mbari, neba na omochie o Keroka, neba Ngirigorisia amariogo aito nabo akogoikera. Neba Mombasa onye koroa ekero gwaakire esimi nabo okorwarigwa. Ika ase omochie obosongo ase estage ye chigari, otwakere esimi ase chinamba chikobwatia, 0737746368 gose 0712526764. Na abanto abange baeteire igaa naende babwenire. Igo totwara bwoba bonde bwensi ekero gwachire, gose kwaranyure amariogo buna aria a nyagitari, kwangire koigwa buya, morwaire buna aria are chronic, nkonyarwari tore. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 07186074. 62. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia, yaani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye ako na infection sehemu ya siri nayo na nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi e, tunashughulikia wenye wametengana na wenye hawana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia na mashinda mengi sana. Kwe, kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki ya Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Buya kegima omwanchi omoriereria naende ngokwarigania ase entunda y'omoerio chingaki togendete gosanga ime y'omoroberio bw'ensakia bono mambia ase togendete gosanga n'abageni baito ime ya studio abagendete gokwanera igoro y'oborwaire bwa epilepsy gose okogwa endurume. Tobe togosanga amange konde omwanchi omoria ngogwakera mbuya mono chingaki ogendete kobwatia omoroberio iga nabo igokorika ujumbe yago nindoche ase ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital ekero ndoche ng'a Daktari Henry Ochoki korwa Itibo City Kisii County agateba ng'a niko tuned ndani pamoja ekero ndoche ng'a Chloe Nyakeza agateba ng'a watching Dennis Mogoya agateba ng'a watching korwa Naivasha Karagita mbuya mono sana Walter James agateba ng'a may I say a big thank you to the organizers of the initiative God bless you akoboria iga ng'a now is URISE specific to given a geographical area or region or they offer help to any epileptic individual from all over John koratoiranerie ingo riborio erio ng'a URISE ebekire ase ensemo gete ebwenerete gokora obokoreri bwabo gose nigo ekorwa obokonyi gochia ase omonto bwensi obwate omochando bwa epilepsy. URISE ase registration ekorire Gusii but we cover any other part etabwati an organization egodeal na endurume but totebe onye kore Nairobi nabo ngoko link you contact us nabo ngoko link na youth on the move onye kore Machakos tobwate Shine Epilepsy onye kore Kilifi ntobwate Foundation for people with Epilepsy onye kore Kiambu ntobwate Kiserian Foundation yaani we have contact everywhere ase within the country lakini ase organization etaiyo Rift gocha eside eye they will nobariche ase bare they will refer you to to URISE. Okay, igo omonto onde bwensi obwate omochando iga aisa koba contact nabo mokomokonya. Aha, buya kegima. Teresa Kemunto agateba ng'a hi Frida from Murang'a tuned in, mbuya mono sana. Ah, konya totarasoa ase omotima komokia igo Stacy nabange kobori ng'a mechando ki eria abasubati ababwate omochando oyo iga bw'okogwa endurume, mechando ki eria bagochibaetera? Intwe buna abasubati baria tobwate omochando bw'endurume, ngochi tore twetere emechando abao. One, ntobwate mental health. Mental health nomochando togochi twa abasubati aba bagochi ba banyara bagoetera ebinto na ebinge ara amara amange buna bagochi ba. Stigma eria bagochia ba face ngochia ere yabachanda sana, okanyora bachakire gotwara mental issues ao ao. Ntobwate pregnancy na sexual reproduction yeah. Intwe buna abasubati baria tobwate omochando oyo, ekero egochia goika chingaki chiria chiogotaka koba omoibori, eprocedure nere ogochia kwanyara goetera. Mbuya ntori konyara koba buna abanto bande like negento orabe otebe mambia bono nanyorire omonto ntagete gochaka koba omoibori. Ntobwate eprocess nobwenerete toende nyagitari ase amariogo aya tokonywa chi naro atari konyara gakoambatana na oboibori. Igo nobwenerete oende otebi ntonyare nkogo advice tore sana tonyare tokoebanga so that amariogo aya tachi koreta omochando gochia motwe anyare go affect omwana gose aya akoretere emechando. Ntobwate nonya family planning methods nko onye gogotaka gotumia ase baria bagotumia gose ase nobwenerete obe Ogotebia omonyagitari, Inki? Omotebie ekemaene, naki eki bono togotebigwa twateba ekemaene. Kwa onyare gogokweresera nari togokobisa ebinto ogotebia you can use this or this eh, kwa sababu naro ayanyare gakogo affect ararete drug interaction. Mochando emechando eria togoetera na stigma nere ororo na discrimination buna abasubati aba mbari gochi gokora ki? Mbari konyara gokora binto binde. Na nonye nabo ekero chingaki chio dating time eh, nkonyora tore emechando emenge sana. Nkonyora ore omonto gakoigwa buna norwarete gose nobwate omochando oyo, osuka maega. Gose abande bacha bateba, Nabo nkomodate lakini rigoika chingaki chi'okonyuoma, tingotaka konyuoma monto buna oyo. Barora buna nabo arakonyuome ochie konyora omochando oyo nigo ogokora ki? Nigo okwambokera which is not true and it's not the case. We have the medical process yenye inaeza fuatwa and things will be okay. And there is that hata wakati in dating time eh, It's normal abanto ngoika bare bagosana but kwanyora abanto mbare bande bagotaka ko gokorama okoba ye condition eye. It is also a challenge and it always make you feel bad nabo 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 omosike okonyora gwateba tingotaka gotaka go date naende okoba maybe echitrauma chiria kwanyarete goetera ase Omonto gete but tari banto bonsi bare igo mbare ororo bago baku understand. Naki Urais yarorete mbuya intwe buna abanto ba Urais ntobwate project ya Inua Dada. Ase Inua Dada eye ngocha tore twakwana emechando ao emechando ki togoetera kwa sababu emechando naetere tari ero oyo araetere. So ngocha tore twa discuss na twanyora solutions ng'aye ng'aki gwakorete na inche ng'aki nakorete. So we usually talk and come up to na solutions tofauti tofauti. Yes. Stacy ng'anchire nkobori ribori eri naro rirabe a bit personal lakini for the benefit ya omwanchi omorigereria ng'anchire nkobori. Ah, kero kende aye engaki yago ngwekerete ogadate omonto okanyora agacha akanyora akagundua ng'a nobwate omochando iga akagotiga. Eh, eh, Nekemaene abanto nabange batari koba ne comfortable nomochando oyio, ngokorora bare buna ebother. In my case, yes. Ya ya njanyorete gegu happen some time back, but again Ne I think ni knowledge gap yarenge tabwate knowledge enene mono ya ku understand buna eke ne egento gekoba naende nabo gekonyara koba treated and controlled at the same time. Nintebe na obwoba rende atwarete naende nabake sana twarenge bono rende nabo oranyore nigo aoboete agachia koboyia agatebigwa. Ebi nebinto bikwambokera rabia. Akanyara gagokora ki? Onde taiyo otageti. maya ase bogima bwaye. Yeah. Nabo oranyore niga obwo oboete. Ekero kende naye kwamotebetie gose egento gia happened agacha komanya ng'a nobwate omochando oyo. Narabete sana bila goteba ekemayene ase sector eyio but mwisho oye nachete ngateba. Na ekero natebete ntaireti matuko maange omochando oyio oga happen. Bono I think buna ekero natebete aro it was a positive naeresete ngateba inche nkonywa amariogo botuko na mambia bono rende I took it positive but you know until you see something happen nario oranyare komanya what it is. Bono nkaete ekero omochando oyio otogete nkairwa nyagetari nkarara nyagetari nari egap yachete agachaka kwo kwoboa yes. Aha, kero kende ah, ng'aki bono ng'aki mwatiganete eh, nagotebetie ng'a inche ngogotiga because obwate omochando oyo iga gose ng'aki yabete? Eh, ekero abanto bagotigana gose okonyora omonto ochakire gosuka maega onye Ah, mware ochakire go- kogwa go- oire. oire, onye Aha. mwarenge goaka esimi thrice a day Yabarimo. yabarimo bono yacha ika Rime ewiki. Rime ewiki. Yacha yakwererania. Yacha yakwererania. I think that is what happened. Nimanyete ng'a abanto mbare bare isiko iga arimo especially abasubati babwate obwoba bw'ogoyancherana ane nase ensemo eyio buna aye iga. Kero kende mbasemi ki orabe gokobaa? Mbuya tu oyancherane otebe there is always that one person or two wenye watasimama na wewe. Just accept and then after accepting other things will just align themselves. Kama ni kudate it will just align. There is someone who will watch and say enyewe nonye kabwate emechando eye lakini bado ebinto biaye kende nkeiyo gekorete ki? Gegotenena. Nabo ndoche agokora ebinto buna abanto Buna abanto bande. bande. Nabo oranyore omonto no si abanto mbare bare handicapped baria babwate oborema nonya boria bore physical. Nkonyora ore mbabwate omonto. Igo bono kera omonto Nyasaye onye otebete soulmate yao naro finally nabo oranyore gagocha. Okay, mbuya mono sana ase obosemi obwo obonge. Timeti inki orabe kogokwanera John kobwatikana neng'ana eyio? Komenta tu from her conversation is Onye abasubati baroro, tari onye baro, mbaro, mbaro ase orogongo rwa Gusii, and onye bare Gusii at the moment, they can join Inua Dada. Inua Dada does activities, gokora bare chi hike chiabo, chi cook out chiabo, safe spaces echi bagocha bakwana their own issues, and kore those issues nabo okonyora bono it helps guide the organization ki batagete. Then from there we start looking for resources to support them or onye ntobu resources omanyete tari financial yoka nabo oranyore maybe they need information or batakeire a certain specific service so eyio nere egoto guide so ekero tokogenda twateba tobwate abanto mia mbiri bagoteba twende nonya na ebank like we were called to have a conversation na Bank of Africa earlier this month. Okay. Ekero tokogenda oro twabatebi intwe buna Urais totaete mokorere abanto basubati ba ba Urais financial literacy bacha babakorera training so nabo togoikaransa buna mo buna omogusii intwe tweka na abange tore we are very many including baria bare Kenya na diaspora totebe ng'a onye beretire amo batagete gokora ebiasara gete tiga tobakorere ki? Tiga tobakonye bachake their own activities. So we want Inua Dada to be as strong and nero yoka in Kenya it is a pilot program ase space ase espace ye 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 endume. So the best toranyare gokora ni koba support baria bare isiko aria be ba get in contact with her through our email Facebook kwanza kindly follow our Facebook page which is Ura is Kenya. From there we can start a conversation of linking them with her and with the other national ntobwate a national platform Facebook WhatsApp group that has other people from these other organizations. So from iga nabo bagochaka koa ba conver omanyete I do not know the issues women face eh, sijaikuwa na cramps or anything the only thing we can do is koba support basuke gochi ase batagete kogenda direction. So that is the only thing I can add from the contribution. Aha. Yes. Ng'anchere Stacy nsome ujumbe ene yago natebirwe onye dedicate eh, it's a special dedication to you. Aha, a brave woman that lady is, courtesy of your rights, she is boldly advocating for help to those people with living such conditions like epilepsy. She is a voice of many and let us learn that such conditions are not a life sentence. Stop traumatizing them, stop stigma, eh, stigmatization. Aha, agoteba ng'a kudos sana. Asante sana. Okay, mbuya mono sana. Nimanyete ng'a emeroberi nemenge mobwate John, especially omotienyi oyo iga, tomanye ingo. Ah, ntobwate Purple Day coming up. Purple Day ne rituko rinene ase engima. Aha. Originated from Canada. So we, naende you raise the first activity yakorete last year yarenge Purple Day which was on 26 March. So this year ntobwate activity on 26th March at ATC, Kisii ATC. And at the moment to Urize has survived this long through the support of us and some few friends. So twekire as a place where the demand yabeire enene and we are calling for support especially on fundraising and I've shared I think iko kwa screen. Aha, omanyete producer yane kindly Abigail Nyanchama nabo gotobekera ah, ebicha eyio torore rituko erio emeroberi bakabwate rituko erio. We also have a book. Eta- Omanyete the biggest challenge tobwate again as a community is information. That book ekoba launched that day and I'll specifically come with a copy with other guests if you host us where we'll say where we want to go. N'abanto ba Epilepsy Community Gusii. I'm also the chair for Joint Epilepsy Kenya. Okay. Ninche omoke ase egekundi eke. It's a group of many CEOs. Abande bare 50, abande babwate 30, 40 year experience. Ninche omoke pi in terms of age and in terms of nini but I'm the chair. So they'll be coming down to support us muno omogusii. I'm really hoping they'll support me so that tororokane naintwe we are leaders. Yes. Okay. Ankagete ng'a ebiro biaito biabeire bigotonyora kegima, timanyeti ase nkwaba kogokwanera igoro y'egetabu mogochia ko launch. Yeah, we are rituko eri ntobwate launching of the book Let's Talk Epilepsy. Egetabu eki nkere in translation as we speak. We're going to have it in Kiswahili na Ekegusii. And we also will be doing candle lighting that day in honor of people with epilepsy bari bakure in, globally. And on the same day we are going to have a beautiful ceremony. Yeah, because Kenya, okay, majority of Kenyans will be there. So at the moment what we are doing is fundraising for it because it requires a budget. The organization requires a budget to do other activities. Ntobwate few people we buy for. Buna inche nimbwate abanto ang'e four nkogorera amariogo from pocket, which is also not sustainable at the moment for me. Abanto mbaro togocha naira bakorerwa EEG. EEG in Kisii is around 3500 but we managed to have a an, an agreement with the ekero omonto akorwa from a very very poor background naende oroche we can always come in and chip in and try to make sure they get through the proper diagnosis okoba nere eko eko lead into treatment and control so there is a lot togokora but it might not be visible everywhere but we request everybody to go to our social media page and they follow and hopefully the our till number will be shared on the on the nini on the, on the screen because that is where all the money goes to the bank then we have a structure we have a policy muna chibesa echi chigotumeka then muna chigosoka activity ki chigokora then a report egokora back to the board naki chibesa chiakora ki naki chiatumeka so whatever it is going to people are going to donate. Eh, wakuwa assured. Yeah. Okay. Yes. It Aha. will taken well care of. Yes. Ah, mbuya mono sana. Ah, chingaki togokorera timeti ng'a naki obwate Stacy gochia ase omwanchi omorigereria gochia ase abaibori baria bagachete abana babo babwate omochando oyo iga o epilepsy na abasubati baria bare ase ebinyoro babwate obwoba ng'a gose babeire bagosiria gosemeria ase obogima bwabo Ah, naende obariganie gochia ase omoroberi oyo iga oinwa dada. Eh, ogosaba kwane gochia ase abanto baria bakorigereria na onde bwensi ore ase e region eye ya Gusii na outside Gusii, ogosaba kwane buna ntobisa abanto babwate oborwaire obo. Let's support them so that they can also achieve their goals. Chitalanta nchire ime yabo, Chi ebinto nebinge sana baranyare bagokora, igo kobabisa teri teri solution gochia ase and let's be supportive like noba buna aye na omosani bwa omonto obwate econdition eye, at least tiga tonyare to toko accommodate each other, tokonyara tokoba understand. Tokobakonya ase toranyare kobakonya, tari lazima treatment, nonya na okoba support kwa sababu mbabwate mental health issues sana, naende tonyare tokoba support banyare bago achieve chigori chiabo. Naende nkoiraneria abanto bonsi abasani bane na eplace ngokora egasi, Kisii Agriculture ATC, this staffs gari bonsi nkobairaneria mbuya mono, kwa sababu nkonyara bare mono sana gonsupport go achieve chigori chiane. Igo let them be an example to others, buna nabarabwo baisa konyara gosupport abanto kwa sababu at least in each institution we have two out of hundred tonyore omonto obwate omochando oyo. Tiga banyare bakoba support nario baranyore bagokora goikerania emeroberi yabo. Tiga bono babe ekiorokererio gochia ase abanto bande banyare bakoba support. And to the family I give I appreciate sana ase banyarire bakong'iki na igo rende abaibori sana sana abang'ina nabo bagotwara emechando mbari gotaka mwana obo amanyekane kwa sababu obosoku bokoba ase omong'ina. Bono tiga banyare bakobareta, banyare bakoirwa nyagitari, na banyare bagokonyeka at that age, mbachie koba buna ekesi keria kia Nyakoe, John ateba, achie koba violent. Okay. Yeah. Aha, mbuya mono sana. John toche ase ensemo yago chingaki togokorera nte torwe eng'ana yago y'omoerio, naende ototebi ng'a ekiombe eke iga so far ngai moikeranire iga iga ase orogongo rwa Gusii naende amatuko agosio Ngai moganeti gosoa ase ebinyoro ime moikere abanto baria babwate omochando oyo iga. Asante sana kwanza ase bagotowatch korwa ase orogongo rwa Gusii. So far ase bono iga tware Kisii County. Na our dream ekero onye togo fundraise with enough resources totagete kogenda every ward. Hold a, a medical camp gose an awareness camp in every ward. Ekero twakorire every ward, tomanye kogenda Nyamira. Omwaka one omotambe, togende Nyamira, at least we cover. Eh, one of the biggest eh, policies togopusha ekorokwa IGAP. IGAP is Intersectoral Global Action Plan on Epilepsy and Other Neurological Disorders. Eywo ere ere e policy is the first policy for WHO, World Health Organization. So it is guiding us what we need to do. So tore gusii, tore gosuka, no to baso to we need your support. And if there is anyone who needs our support, we still available on our social media, on our email, which is info at urisekenya.org. They can always get any information they need on waki DM WhatsApp, any WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, any inbox. Omonto ararengerere, we are always available. Yes. Okay, mbuya mono sana. Ah, mbuya mono sana Eva Nyamisa korwa ase chinsemo echi chia Nairobi, oyobere gakobwatia omoroberio naboigo Damaris Moseti oyio ateba ng'a good and impactful conversation. Mbuya mono sana abageni baito ase ogoikerana ase estudio, naboigo korwa obosemia kegima naboigo gokwanera igoro y'omochando bw'okogwa endurume. Mbuya mono sana naye omwanchi omorigereria kwabere gokobwatia omoroberio iga Korwa twagachagete nogosemeria kwane buna kwabeire gokoimanyia amange goetera omoroberio bw'ensakia, nigo twabeire tokobwaterana nere Job Maangi, naboigo Abigail Nyanchama korwa ase ensemo eria ya kabere y'estudio, yoenekia ng'a chibicha neriogi riabeire rikogoikera ase enchera ya bene. Mwanche omorigereria erieta riane Frida Kerubo ngokoganeria oborigereria bore obuya, Toumerane rituko ria ankio chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa isato, ase torabe togosanga ime y'omoroberio bw'ensakia. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitairi chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo kobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chionsi noo chire. Boigo nabo okogora chi curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansura Building ang'e na Kisii Main Bus Stage gosoa Kisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Spexels Opticians abwo bare ase ekliniki kia Goodka ime y'omochie o Kisii, nkorwa bare obokoreri ao ao borengete amaiso. Nigo bakoonia ebirore na korenga amaiso goetera chimachine chi'ekerero chi'obomanyi bwa igoro. Bono nkwanchera bare chi-insurance chikobwatia AAR, GA Insurance, eria ya Liaison, Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, amo neria ya Star Discovery. Karibuni Specters Opticians Gutka Clinic Kisii Town. Hii ndiyo kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Specters Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali, lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Ase omochie o Kisii nigo bagotoka ang'e neduka enene y'obonchoreria ya Shivling Supermarket, naboigo ebenki ya KCB. Babwate boigo eduka ime y'omochie o Nairobi ase amagacho a Balfour House, Kimathi Street, mbarabare na Java House.